Hello, tuni hi kum 2021 December 31 ni, nisa lhah ni ding hi, chule kum thah limna ding kei ding, Remedy Hospital muna hitin ka um in, ka neo a pat a lou kikap kichapa, school a lou kap a doctor ho, nurse ho hung teng le, kisel mang kei ji pa chu tunin dam ding ngaicha in, lou hitin kikhai pan tan, lou kikhai jin, hiche ho jou teng le, jan lang le ka janung ei kipeh tanpeh na hi akhui mat diu ahin, hiche operation dinga chu um kahi. Kisuhkhah na lah jong vangphat um tah chu gu le chang bong hihen lang hile, hahsa mama ding ahin tun, phejal lah inch 2 langa kikhan hi aloi mat diu, akhui phat diu ahin. Tutua hi hiche, ka janung akipeh tan tah jeh chun ka kengphang langin tha nei thei pon, che dan jong akikibai dot dot in, keng khotal jum a pansa a chu ol ol a kiche thei ahin, ahin da hin kholung kei a kibaina thei dinmun ahi jeh a chu tuni a hi operation kibol dinga lut kahi tai. Na taona uva nahin tao kap uvin lang, kum lui che mang bangin, vangset hamset jouse che mang in tin kum thah a, thah dei le a, ihung doh uva, chule hinkho thah iman diu jong kinem in galdoh utin Pathen in eiumpi jing tahen, damsel uvo, damsel uvin.